Vawisun hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma lawmthu um sien la. Hripui leiin kohranhai inkhawm thei naw inlang khawm, hotuhai remruotna fel tak hnuoia Pathien thu le a hla inpawl tlangna hun an mi hang siem pek a, an chunga lawmthu ka hang hril ni sien la. Chu ruol ruol chun hi hun chanvo hlu tak el an mi pek hi keima mimal ka zuk in-en chun insitna lien tak ka zuk nei a. Hi chanvo hlu tak an mi pek ka hriet ruol ruol khan ka lungrila thu pakhat a hung inlang a. Chutaka thu a hung inlang vawng vawng chu ka nu sermon hnuhnung tak, kei a ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih. Lalpa Pathien chu kan humhimna dingin ka hmang a, ti Sam number 73, chang 28-na kha a hung inlang vawng vawng a. Chang dang kan ka hang tum a chu ka kan thei thlawt naw a. Chu thu hmang chun vawisun hin a thu thienghlim inpawl tlangna ei hang nei ding ka hang inbuotsai a nih. Le Pathien thu thienghlim lo ngaithla ngei ei tih. Sam number 73-na, chang 27-a inthok khan hang tiem ei tih. Ngai ta, nangma inthoka hla taka umhai chu an bohmang ding a ni si a. A uiresantu taphot che chu i sukbohmang ta si a. Kei a ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih. Lalpa Pathien chu kan humhimna dingin ka hmang a, a sinthaw po po ka hril theina dingin. Lalpan a thu ei chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Sam number 73 thu hi Asaph i phuok a na. Sam bu pumpuia hin hi Asaph hin inpakna hla 12 zet a phuok a nih. Asaph hi Levi naupa Gersom thla fe peia mi Berakia naupa a ni a. Ti Chronicle pakhatna bung 6 chang 39 khan ei hmu a. Lal Davidan Pathien bawm Jerusalem temple-a a lak tawm khan, hla ṭhuoitu ding le rimawi chi tum tum perkhuong dam, ṭingṭang dam, darbenthekhai le hlim rawla khek rak rak dinghai Levi puipahai an ruottir a. Chutaka ṭhang ding chun hi Asaph khawm hi ruotin a um sa a nih ti Chronicle pakhatna bung 15 chang 17 khan ei hmu bawk a nih. Chu el chu ni lovin Lalpa bawm hmaa rawngbawl ding le Lalpa Israelhai Pathien chu hre zinga Pathien chawimawi ding le inpaka a kuoma lawmthu hril dinga ruothai hotu a nih ti Chronicle pakhatna bung 16 chang 4 chang 5 khan a mi hril bawk a. Tulai huna ding chun choir director ei ti ei hang hi ni dingin an lang a. Hi Asaph hi mi ropui tak le mi var tak a ni a. Mihriem hringnun umzie hi a hriet chieng em em a. Chuleiin chun mihriem hringnun iengkim el hi a hriet chieng leiin an pakna hla inthok khawm hin hriet theiin a zuk um a nih. Sam number 139-na lem kha chu ropui keima mimala hin ka hang ti zuol a. Ka nun khawm a chawmin ka tiem rawn pawl tak khawm a nih. Le vawizana ei thupui Pathien hnai, kei a ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih ti kha vawizana ei thupui tak a ni a. Pathien hnai ti hi Hebrai ṭawng chun Khirabat Elohim ti a na. A umzie chu Pathien pan, Pathien le inhmatuok tina a ni a nih. Ei ṭawng Bible-a chun hnai tiin an let vawng a nih. Kirabat ti thumal hi hieng ang hin hmang a ni hlak a nih. Pakhatna chun mi thuhril hre dinga na sita ei va hnai hi a ni a. A dawt nawka chun thuthlung hluia thiempuhaiin Lalpa rawng an bawl dinga maicham an va hnai a, khang ang kha a ni a. Chun a dawt nawka chun mihriemin Pathien a panna, annawleh hnai dinga a fielna, amanih a kona ṭawngbau a ni bawk a nih. Chun hi thuin a tum tak nia inlang chu mi kuoma va ṭhung hnaia va biek nela va titipui ang ni lovin, lungril sawlna, harsatna le beidongna leia lungngaina le ringumna neia beidonga ṭhangpuitu Pathien va panna a ni a nih. Pathien kuoma intuklutna, ringna le Pathien ṭhangpuina beiseia ama va panna, va hnaina ti ei thupui hin a kawk a ni a nih. Le hi Sam ziektu Asaph hin Pathien hnai lotuhai, mi rilohai thlirna tlanga inthawkin hi khawvel hi a hang thlir ve a. Misuolhai vangneizie a hang hmu chun an hnar ve ngawi ngawi a nih. Chuleiin chun ka siran pel vang vanga ka ke penhai a tleu vang vang a nih, a ti hiel a nih. A hringnun a buoi ve hle a nih ti hi laia inthawk hin ei hriet thei a. Mi rilohai chu lungngaina le beidongna an tuok lai khawmin tuor ve awm khawmin an inlang naw a. Chapo takin an ṭawng a, lungril sawl awm khawmin an inlang naw a, a hang ti a. An ropui tul tul a, lungrila duthusam neka nasa neiin, nei niin a hriet a ni chu. Chuleiin chun an hnar ngawi ngawi a. Ka ta dingin a na taluo, a ti thlawt el a nih. Chuleiin chun ka lungril hi a lungngai a, ka lungril a khawm sun angin ka um si a, a ti hiel a nih. A ni ngei, hi khawvel ei hang thlir a. Mi indik lo le mi fel lo nia ei hriet, ei hmu chieng ngawi ngawihai, sienkhawm an hringnun tlung purel, malsawmna tam tak dong bawk sihai. Annawleh mi depde le mi ringum lo. Sienkhawm khawtlang le kohrana tla tlum em em sihai. Annawleh zu le sa inrui thei thil thaw ni si, inrui thei thil thaw mi, sienkhawm eini neka hrisel em em sihai. Hang hmu chang hin Asaphin, ka siran pel vang vanga ka ke penhai a tleu vang vang a nih a ti hi awm tak a ni hrim a nih. Nisienlakhawm, chu mi rilohai chu hang ngaituo chieng chun, an tawpna chu bohmangna, boralna a nih ti an hriet chieng leiin, vana khin nang naw chu tu am ka nei a, hnuoia khawm hin nang naw chu ka dit tu khawm an um nawh, tiin Pathien naw chu pan ding le innghatna ding le bel ding dang hrim a hriet naw a nih. Chuleiin a ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih ti hi a hriet dawk lawm lawm hlak ni dingin an lang a nih. Jakob bung 4 chang 8-na khan Pathien hnai ro, chuongchun aman hnai a ti cheu a ti a. Pathienin ama hnai ding hin a mi dit a nih ti hi hi laia inthawk hin ei hriet thei a. Vawisun hin chu ding chun ei lungril ei ngaituona lo pe thar inla nuom a um a. A san chu ei ta dingin a ṭhat em leiin Pathien hin mi hnai ro a ti a nih. Pathien hnai ro, chuongchun aman hnai a ti cheu a mi ti a nih. Ringtu ei ni chun Pathien hnai hi ei thaw makmaw, ei thaw ding tak a ni a. Thuthlung Thara Pathienin ama hnaituhai, a pantuhai a hnar ngai naw a. Mi chi tum tum el. A china lenin a pantuhai a sukthlawn ngai naw ti ei hriet a. Kebai dam, piengsuol dam, mitdel dam, phar dam khom ning a ta. Chu el chu ni lovin, natna chi tum tum khawhri zawl chenin, thiput chenin an pan a. An pan thlawn naw. Damna changin an kir nawk hlak a nih. Ama pantuhai beidongin an umtir ngai naw a, taksa le thlaraua damna malsawmna tlungtling dongin an kir nawk a nih. Chuleiin vawisun hin eini khom ringna hrat lo te tehai ni inlang khom, hi khawvel harsatna tam takin a mi chim buoi mek lai hin Pathien hnai hi ei mamaw tak a ni naw am a ni ti hi vawisun hin hang inngaituo chieng inla nuom a um a nih. Chu ding chun vawisun hin Pathien hnai ei tiu ti hi ei hang infielna a ni a nih. An lei iengtin am, ieng leiin am Pathien chu hnai ei ta? Point pakhatna chun, thlamuongtu a ni leiin Pathien ei hnai ding a nih. Pathien chu thlamuongtu a ni leiin ei hnai ding a nih. Ei hnai a ṭul a nih. Bawsietna leiin mihriem hringnun hi thlamuong ngai a na. Harsatna ruoma ei tluk lut chang a um a. Beidongna ruoma ei tluk lut chang a um a, lungngaina ruoma khom ni sienla, thina ruom chena ei tluk lut chang a um hlak a nih. Tuhin ei la tlu lut naw khom a ni el thei. Amiruokchu iengtik ni amani chun nang le kei hi ei la tlu lut hrim hrim ding a nih. Hi beidongna lungngaina ruoma hin pumpel thei a ni naw nih. Chu huna chun ṭhen le ruolhaiin an mi thlamuong thei naw a. Ei nei rei ro sum le pai, ei thiem le ei varna hin a mi thlamuong naw ding a nih. A mi thlamuong thei naw a nih. Chuleiin chun Pathien chau hi a mi thlamuong theitu a ni leiin Pathien hnai hi a ṭul a ni a nih. A dawt nawka chun, Pathienin a mi hnai ding leiin Pathien ei hnai ding a nih. Pathien hnai ro, chuongchun aman hnai a ti cheu. Jakob bung 4 chang 8-a ei tiem ta kha. Nangma inthoka hla taka umhai chu an bohmang ding a ni si a. A uiresantu taphawt che chu i sukbohmang ta si a, Asaph-in a ti. Pathien hlata umhai chu bohmangna a ni leiin, Pathien hlata um chu bohmangna a ni leiin, Pathien hnai a ngai a nih. Pathien hnai ei ta, chuongchun aman a mi hnai ding a ni a nih. A dawt nawka chun Pathien hi tlan hmangsan thei a ni naw leiin Pathien chu ei hnai ding a nih. Ieng leiin am Pathien hnai ei ta? Pathien hi tlan hmangsan thei a ni naw leiin Pathien chu ei hnai ding a nih. Ei hnai a ṭul a nih. Pathien ama ringtuhai ta ding chun tlan hmangsan thei a ni nawh. Jona khom Pathien tlan hmangsan a tum a. Amiruokchu tuipui sunga pei thlakin a um a, chu el chu la ni nawh. Nghapui sunga rinum takin a um a ni kha. A tawpa chun Pathien a ko naw thei naw a. Pathien a hnai naw thei naw a. Sansuokin a um a nih ti ei hriet a. Asaph-in a lo hriet chieng khawp el a. Sam number 139-na chang 7 le chang 10 inkar sung ei hang en chun, i thlarau kuoma inthawkin khawlam fe hmang ka ta, i hmaa inthawkin khawlam tlan hmang ka ta. Vana hang lawn lang, chutaka chun i um si a. Seola zalna siem lang ngai ta, chutaka chun i um bawk si a. Zingkar thlahai zarin tuifinriet tawp daia va um lang, chutaka khawm chun i kutin mi ṭhuoi ta, i kut changtiengin a mi chel ding a ni si a, a ti a nih. Chuleiin Pathien hi tlan hmangsan thei a ni nawh. Chuleiin chun a ringtuhai hin, ama ringtuhai hin chu ei hnai lawm lawm hi ei thaw ding tak chu a ni a nih. An leh iengtin am Pathien chu hnai ta ngei ta? Pathien chu ei hnai, iengtin am ei hnai ei ta? Pathien ei hnai ding dan ding point pathum chauin hang hril nawk ei ta. Pakhatna chun Bible tiem le ṭawngṭainain Pathien ei hnai ding a nih. Bible hi Pathienin a mi pekna san tak chu ama an puongna thuhring a ni lei a nih. Bible hmangin Pathienin a mi biek a. Bible hmang bawkin Pathien ei hnai thei a nih ti hi voizanin, voisunin hang hre thar inla. Thlarau tienga hlim insang viu ei ni naw el thei a nih. Annawleh Pathienin chu ni kha ni chun chu huna chun, annawleh ni tin zan tin ka lungrila thu a mi pek a ti ding ei nei naw el thei a nih. Amiruokchu Bible fe thlengin direct-in a thu tam tak ei dawng thei tlat a nih. Amiruokchu Bible tiem a hung ngai ta a. Chuleiin chun a ringtuhai ei inbie let, ei inenchieng a poimawin ka hriet a. Ei Bible hai ei sie ṭha taluo hman hman a man ding. Bible hi sie ṭawk ṭawk dinga Pathienin a mi pek a ni naw a. Ama thu a ni leiin tiema ama le inpawlna neia ama hnaina dinga mi pek a ni ti voisun hin a tharin hang hril la nuom um tak zet a nih. Ṭawngṭainain Pathien ei hnai ding a nih. Ṭawngṭai hi Pathien le inpawlna poimaw tak a nih ti a tu el khawmin ei hriet ka ring a. Ieng huna khawm ṭawngṭainain Pathien ei hnai thei a nih. Lam ei lawn lai dam, ei zal lai dam, ei inṭhung lai dam khawm ni sienla. Ei sinthaw lai khawm ni sienla. Dawr ei nghak lai khawm ni sienla. Office ei fe, annawleh thil chi tum tum sin ei thaw lai khawm ni sienla. Ṭawngṭainain Pathien, lungril ṭawngṭainain Pathien ei hnai thei zing a nih ti hi voizan, voisun hin a tharin hang hre thar nawk inla, nuom a um tak zet a nih. A dawt nawka chu inkhawm le thu ngaithlakin Pathien ei hnai thei a nih. Pathien mihai inpawlkhawmna Pathien a um hlak. Chuleiin a mihai ei hnai ding a nih. Ringtu ei ni chun inkhawm ei ngai poimaw, ei thaw makmaw a nih ti hi voisun hin a tharin hang hre inla nuom a um a. Pathien thu ngaithlak chu chu Pathien hnaina a ni bawk a. Tulai lem chu inkhawm thei naw inlang khawm internet fe thlengin sermon ropui tak tak, ṭha tak tak hmu ding tam tak a um a nih, ngaithlak ding tam tak a um a. Chuong Pathien sermon hmang chun Pathienin a mi hnai thei a. Chu sermon hmang chun Pathien ei hnai thei a nih ti hi voisun hin a tharin hang hre thar inla nuom a um tak zet a nih. Pathumna chun ni tin nuna Pathien ei hnai ding a nih. A poimaw tak zet. Ni tin nuna Pathien ei hnai a poimaw a nih. Ni tina ei nun dan an ang seng naw a. Ei thilthaw le ei sinthaw khawm an ang seng naw a nih. A ṭhen chu sumdawngtuhai, a A ṭhen chu dawr kai, office kai, school kai, annawleh zirtirtu, chuong ang chun mani in enkawla mani in nghaktu khawm ei um. Chu el chu ni loin kut sin thawtu khawm tam tak ei um a nih. A inang seng nawh. Chuonghai chun ei thilthawna zawn senga Pathien ṭi le indik tak le ringum taka mani sin ei thaw seng khan Pathien ei hnai a nih ti hi vawisunin hang hriet thar inla nuom um tak zetin kan hriet a. Pathien ṭi le indik tak le ringum taka mani sin ei thaw seng khan Pathien ei hnaina a lo ni zing a nih ti hi hang hriet thar inla nuom a um. Mi indik le mi ringumhai Pathienin a phatsan ngai naw a. Pathien dit zawnga mani sin seng ei thaw hin Pathien ei hnai a nih ti hi vawisun hin a tharin kohranhai hin hang hriet thar inla nuom a um tak zet a nih. Kei ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih. Midang ni loin keima, keima ta ding liuin Pathien hnai hi a ṭha a nih. Ka sunghai a ti naw a, ka ruolhai khawm a ti naw a, ka ṭhenum khawvenghai khawm a ti naw a nih. Kei ta dingin a ti a nih. Chuleiin chun vawisun hin nang le kei hin kei ta ding hin Pathien hnai hi a ṭha a nih tia Pathien hnai dingin vawisun hin ei hang infiel thar ni sien la. Pathien hnai ro, chuongchun aman hnai a ti cheu a mi ti a nih. Lalpan a thu ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.